Mie lat soo, wan daut ieescht en soon Launt, daut es, for example, wua veleicht een poa sent, waut doa aeronautics sent, un een Deel, waut doa nich väl han. Mie lat soo, daut es ieeschtens mol dän Government siene Schult. Wan dee haft soo väl Räajlen, soo väl Tax, soo väl aulahaunt. Un de mieeschte Menschen vestonen daut Game nich to spälen. Jo. Un de poa, waut vestonen to spälen, daut sent de Rikje. Jo. Nu, wan de Government wudd fa ons schaufen instead of wie fa dän, derch 35% Tax tolen, un aun aules Tax tolen, waut emma wie kjeepen un vekjeepen, dan lat mie soo, wudd mea equality sennen. Ekj kjan mie nich soo fein met daut System ut, waut Dubai haft. Oba ekj hab von jehieet, daut dee han kjeen Income Tax. Okay. Soo, dee tolen kjeen Tax opp waut see äare Ingresos sent, nich? Okay. Un ekj hab mol waut jewast daut. Jo. Soo, mie lat soo, je schwanda de Government daut moakt fa de Menschen, Haundel to driewen, je weinja Menschen woaren vestonen daut Game to spälen. Jo. Je leichta de Government daut moakt met Interest Rates raufdumpen, daut de Interest nich soo huach sent, dee jeft Incentives, dee lieet Jelt ut opp weinich Prozent, un dee helt Menschen ut, daut dee mea Moot han toom schaufen. Ekj jleew, dan wudd sikj daut Bilt gaunz dreien. Un dan wudd Inflation uk weinja sennen. Un je mea Jelt de Government printen deit, je hecha, je Inflation, je weinja waut ons Peso wieet. Jo. Oh, oba daut erinnert mie aun een Dinkj, waut René säd, nich? Von en Paraguay, een Dietscha wia en de Government aunjekomen, nich? Aus de Buakfiera, es mie soo, ooda dee, waut de Jesazen moaken deed. Jo. Un dan deed hee daut Tax mol wieda rauf. Un opp eemol kjeem doa mea Taxjelt nenn aus verhäa. Un daut brinjt opp een aundren Punkt, nich? Je schwanda daut es, oprechtisch to schaufen, je weinja Menschen doonen daut. Jo. Wäajens een Dinkj, jo, ekj haud mol von jerät, oba en Kanada, wan du een Small Business Owner west sennen, een kjlienet Business west aunfangen, daut es sea eefach. Un hia en Mexiko, mie spieet sikj daut soo, daut es sea väl schwanda. Un dan daut es wuarom doa dan mea Menschen, dee sajen, well, daut es mie meist too väl Oabeit. Ekj well bloos ieescht mol doa doonen aunfangen, nä? Ekj well ieescht mol bloos besied. Jo. Un dan de Government, dee denkjt soo, okay, wie woaren soo sea oppdrekjen, daut wie jieda Peso woaren kjrieen, nä? Jo. Denkjen dee uk aun, oh, dan dee bloos aula scheef. Un ekj saj nich, daut Kanada perfekt es, oba daut es, wua ekj han well, jo, daut es, wan daut soo leicht aus mäajlich wia, een Business auntofangen, daut wia soo leicht aus mäajlich, waut emma du must doonen, een bät Tax tolen, ooda waut emma, nich? Dee kaust Facturas jäwen, daut et nich soon gaunze Kobbelarie es. Dan wudden Menschen sajen, oh, daut es soo eefach es, wuarom wudd ekj nich? Jo. Jo, ekj stemm doa 100% met bie. Jo. Je leichta daut es, je mea Menschen woaren daut doonen. Jo. Un daut kaun ekj uk sajen, daut hia es et noch schwoa. Ekj weet, well, ekj kaun de States een bät dolla, oba soo leicht aus dee daut han. Met de Business un aules. Uk waut auntofangen, nich? Jo. De Interest Rates sent doa oppjegonen. 5 bat 8%, jleew ekj. Oba dennoch, daut es soo väl leichta, een Business auntofangen hia aun. Un ekj kaun von first hand experience vetalen. Wiels ekj haud daut selfst jeprooft, een Business auntofangen. Un daut es schwoa. Jo. Un soo väl Räajlen aus de Government doa opphaft, daut met Facturación un met aules. Daut es, hastich jesajcht, meist onmäajlich, daut to doonen. Jo. Soo schwoa. Ieescht mol, du motst Jelt oppläajen, toom dien Business aunfangen. Jo. Un toolst du een huagen Prozent Interest fa. Un dan motst du noch aul dise Tax tolen un aules fa de Government. Opp een Leet blift die sea weinich äwa. Jo. Wan die nich sea, sea fein es. Jo, 'cause wudd daut nich sennen, een Business aunfangen, daut wudd sennen bloos sennen, waut es de Trubbel un woo kaun ekj daut leesen, nä? Daut wudd een Business sennen. Oba nu es daut daut gaunz kjlanste Poat meist, un nu es daut daut äwaje aula, nä? Jo. Met daut, waut du kjeemst, met daut aula dealen. Jo. Nu, met daut, daut es nu daut jratste Dinkj von Business aunfangen. Nich dän Trubbel leesen. Daut nemt de mieeschte Tiet opp. Jo. Un jo, daut, nu wia mol, daut es een, wua ekj veaten soo, wan ekj well mol waut trigjgonen no Software, nich? Daut es wan, well, doa sent een Deel Companies, dee wellen proowen äa Service to vekjeepen, nich? Jo. Un dan toom proowen äa Service to vekjeepen, dan doonen see een Deel Dinja fa die doonen, nich? Dee woaren die een Deel Dinja fa free jäwen. Dee woaren sajen, hia, komm, bruk onse Tools. Right. Un nu brukst du die aun nuscht kjemmren, aus du kaust dien Dinkj doonen, un dee saul dan aul daut äwaje, nich? Un dan, okay, dan mott betolen fa daut, nich? Jo. Oba dan, wan daut soo leicht es, nich? Oh, un dan, jo, soo fuaz noch, un jo, jo, nich? Like, dit es soo väl bäta aus wan ekj daut aules selfst wudd doonen. Daut uk wada een Biespel. Oba jo, ekj weet nich. Un daut moakt gaunz Senn, nich? Bloos ekj weet nich, woo de government daut aundeetschen kaun. Ekj jleew, daut schauft nich onbedinjt. No. Du motst eemol de rajchte aunkomen, waut de rajchte Vision haft, nich? Un oba doa sent, soo lang eena schaufen kaun, doa sent emma Loopholes. Bloos foaken woat et noch schwoa. Un dan woat eena veleicht met mootloos, jo, wan et ieescht too schwoa dreien deit. Dan sajcht eena, wuarom strenj ekj mie enne Wäaj soo sea aun, wan ekj enne Wäaj soo weinich kjrie fa daut, nich? Jo. Un doa stemm ekj gaunz met bie, de gaunze Government un aules, daut haft sikj omjeflippt. Ekj saj mol wada soo, de Government wia doa, to the people backing up, nich? Toom fa de Menschen schaufen. Jo. Wie haben de Constitution hia, waut emma, nich? De Police un Security, aules. Nu es et soo, wie schaufen fa de Government, wan wie tolen soo väl Tax. Daut es bloos waut et es. I mean. Jo, I guess, daut jeit wada trigj, daut es daut ieeschte Mol wia, nich? Aula schaufen fa dän Kjennich, nich? Right. Nä? Jo. Wie motten proowen omtodreien, nich? Daut jieda Mensch kaun fa sikj selfst schaufen, un nich? Daut dreit aul wada trigj doa aun. Oba wan du rätst von een Business aunfangen hia, es doa noch waut, daut Dinja waut, daut sent de Companies waut daut een Deel Dinja fa die wudden doonen, ooda daut uthalpt doafäa, ooda es daut soo väl, du motst bloos daut aules selfst proowen uttofiguren? Meenst du in terms of, wan du aunfangen deist, eemol to Jelt to komen, toom aunfangen? Ooda daut, jrods wan wie sajen, daut, wan wie sajen, nu woascht du daut en daut System nenkomen, du woascht Fakturas utjäwen, okay, aul dee Dinja, nich? Jo. Aus du, ooda sent twee Dinja. Daut sent daut feine Resources, toom daut aula utfiguren. Un dan sent doa opp eemol Companies ooda daut Menschen waut daut wudden daut aula fa die doonen, daut du nuscht brukst om daut worrying. Well, waut motst du selfst? Jo. Resources sent doa. Ekj wudd sajen, Buakfiera. Ekj kaun bloos perseenlich sajen, met Larry Borg, dän woascht veleicht kjanen. Nich werkjlich, oba. Okay. So, daut es eena von de ieeschte dietsche Buakfiera, waut ekj haud seenen hia. Okay. Un ieescht een Buakfiera kaun die ea noch wieda halpen met daut. Forscht haben un sajcht, hey, ekj sie interessieet en soon Business opptomoaken, waut es mie toroden, woo saul ekj mie loten enschriewen en de Rejierunk, ekj haud een SAT. Un dee woat die dan Options jäwen, wan daut een feina Buakfiera es, nich? Dee woat dan doa Options haben, okay, dit kjemt die veleicht daut baste ut, nich? Met waut emma fa eene Aktivität du west doonen. Jo. In terms of nuscht doonen, ooda daut aundre daut kjennen doonen fa die, daut mieeschte jo. Bloos ekj weet noch, wie muaken eene Corporation op. Okay. Un dan motst du fa een Chihuahua unjaschriewen, un waut de Paperwork, nich? Waut du dan obviously met bie hast. Oba een grooten Enj kaust jeholpen woaren, wan du de rajchte Contacts hast. Okay. Soo schaufen dee daut. Jo. Jo. Brukt bloos een bät Tiet un Jo. Jo. Aunstrenjunk. Jo. Un daut es een grootet, complicated System. Un ekj jleew, wie woaren spoaren, wan wie mol noch een bät wieda hinja wieren. Jo. Wan du sent emma Loopholes, waut du kaust utnutzen. Jo. Bloos dee to finjen, daut es foaken schwoa, nich? Jo. Oba ekj jleew, daut es emma possible, hia een Business auntofangen. Wan du west von nuscht, 100% legal, daut es schwoa. Daut kaun ekj sajen. Jo. Wan du nich äwa de Moten soo väl Jlekj hast, de ieeschte poa Joa, daut es werkjlich schwoa. Wäajen wan, un ekj weet nich, aus du soo väl sent daut kjikjen deist, oba wan ekj Reels see ooda Podcasts horchen doo von Menschen, waut en de States sent, ekj hab 15 Joa jespent, om daut mien Business em Dreien kjemt. Un du hast daut System leichta. Well, imagine hia, nich? Jo. Soo daut schauft. Un Een Dinkj waut ekj well sajen, un wua ekj proud opp sie, daut ekj jleew, wie Dietsche fa daut mieeschte Poat haben een soo resilient mindset. Jo. Wie sent schwoa schaufen, nich? Daut es, un ekj jleew, daut es uk waut dise, besonda dise Kolonie hia soo wiet jebrocht haft, es, wie sent veleicht, de mieeschte von ons sent nich wiet utjelieet. Un ekj weet, hia sent noch een Deel, waut nich mol werkjlich läsen un schriewen kjennen. Un dee runnen een successful business. Jo. Woo jeit daut? Daut froag ekj mie emma. Wan du motst aul dise Papieren haben, om daut du woascht successful woaren, woo schauft daut dan, daut hia en dise Kolonie soo väl Dietsche sent, waut nich soo wiet utjelieet sent, oba dee haben kunnen waut brinjen? Un daut saj ekj mie, un ekj hab daut foaken jehieet en latste Tiet, daut wichtichste Dinkj es nich opptojäwen. Jo. Aunhoolent to bliewen. Aunhoolent bliewen, jo. Un dan veschwoat woat. Jo. Un ekj sach latst, jo, waut wia daut, jistren sach ekj een Status von een Kontakt, waut ekj en mien WhatsApp hab. Un daut deed mie reminding, wan wie von Wolen räden deeden. Daut säd, daut moakt nich, well, daut moakt waut ut, oba daut moakt nich soo väl ut, wäa aunkjemt. Daut säd, Gott woat noch emma deselwja sennen. Jo. Soo en Werkjlichkjeit, un wua ekj aul foaken äwa jedocht hab, es, wan et een feinet Läwen es, dan läw wie 80 Joa hia opp de Ieed. Wan wie dee 80 Joa comparing doonen to eternity, nich? To waut no dän Doot kjemt, dan sent dee 80 Joa nuscht. Jo. Soo, waut emma hia to ons passieren deit, ekj jleew, daut Wichtichste es, okay, sent wie jerat, nich? Hab wie ons Läwen en Ordnunk? Jo. Un wan wie daut haben, ekj meen, to ons Kjarpa kaun veleicht een Deel passieren. Oba wan wie stoawen, wie weeten, wie woaren toom Himmel gonen, doa woa wie fa emma sennen. Ekj meen, dan es daut goanich soo schwoa, dan schauft daut. Jo, dan jeit aules, nich? Dan jeit aules. Aule Wee, aul daut Kopp to bräakjen, es daut aul opp ons. Daut es, wie vejäten daut foaken, nich? Oh jo. Wan wie läwen nu, jo, wie jleewen, ah, daut kaun nich oaja woaren aus waut daut es. Jo. Oba jo, mien, dien Kamera es nu Battery doot jegonen. Okay. So I guess wie woaren doa oppwrappen. Jo. Oba jo, haud aula eene goode Wäakj. Jo, ekj wudd sajen, mootich wieda wajch gonen. Jo. Daut woat aula waut doonen. Woat aula waut doonen. Jo, dankscheen fa daut Tohorchen.